2025 en quechua se dice 2025, 2025. Kusisqa wata kachun qankunaspa wayqe panaykuna kunan wataka kay 2025 watapi sumallallan pasayusunchis kay watapi kay taytanchis kay apu yaya chaymantapis pacha yaya mañarikuspari purisunchis kay wata amapas kachunchu accidentes chaymantapis riki inseguridad ciudadana nisqa riki hinantin chiqaskunapi kashan riki imaymana suwakunapis q'uñirimpushan chaykuna mana kananpaq mañarikusunchis apu taytanchisman chaymantapis metas ninchischu sueños simunchisman chaykunata hunt'achun kunan wataka llank'aypis kachun ashwan riki kay maypichus llank'ashanchis chaypi riki allillan kachun hinaspapis chaymantapis kawsayninchis salud chaypipis allillan risunchis ama unquspalla ima munasqanchispis hunt'arichun kay wataka sumaq watalla kachun ama nishupis kachunchu accidentes de tránsito chaypis riki ama unquspalla chaytacha nimuykisman qankunaspaq wayqe panaykuna kusisqa wataqa kachun qankunaspaq.